Nikuelaj. Szedł chłop bez las i zbłądził. Łedzył łednąd donąd, ale nie mógł wetrafić. Tej so nolzu kulnie jacis chłop i so spitu. Ceż te tu robisz? A ten rzekł. Ju zbłądził, a ni mułega wetrafić na prawdziwą drogę. Nyjo, i obece weprowadził, ale za darmo nie. Juce zapłacę, wiele będziesz chciał. Jo, ale ju za piędze nic nie robię. Ju mam piędzy sum dość, bo ju jem diabeł. A wetrafić te z tego lasa nie wetrafisz. A ceż te chcesz za to? Rzekł ten chłop. Czej te let 3 razy wezgudniesz, jak ju so nazywum, tej juce stądka weprowadza. A czej te w 5 dnia nie wezgudniesz, tej musisz mnie zapisać swoją desza. Chłop so baro zaiscył, widząc, że sum stądka nie widzę, a z biesa so bratać nie chcął. Terułen chłedzył jak łobłąkany, bo skądka miał wiedzieć, jak ten brzedul so nazywał. Jak łen tak szedł i są dose iscył, tak płetkuł jedną proszącą baba. Ta widza, że łen był taci uiscony i rzekła: Czeż tobie je, że te taci zamyślone idziesz? We mnie w mojej biedzy i jadłobie ni możecie nic pomóc. I łepę wiedzę wszetkłe, co mu so przetrafiało. A bełnen diabeł kulawi? Łena go so spita. Jo, łen był do steli kulawi. Hej, rzekła, te juce mułega w tym dopłemóc. Jakiem szła bez las, tak tam jeden z kukuł znodzi na noga i łełył. A nikt nie wi i nie płewi, że ju so nazywą Nikuelaj. 5 dnia diabeł na umówionym mol przelecał, czej chłop przeszedł, tej bies tam już stoił i głeso nie mógł dożdać. Czas je tu, terusku powioduj, jak już so nazywam. Chłop przemyślał peżna i gydy. Te jest purtk. Ni! Wrzasnął diabeł uceszony. Terlo są 2 razy. Tak chłop rzekł. Te jest smątk. Ni! Tero lejisz rus. Wnetka jucem damił. Chłop są łużasu i ze stracha rzekł. Te jest Nikuelaj. To co ja ciż diabeł powiedzą, a była ta baba z nim jecha, co tu rys szła. Terus chłop so płezbu kłopotu. Diabeł go musiał z lasa weprowadzać, a słowa dotrzymać.